Nos venimos a bañar al lago y mostrarle un poco de todo lo bonito que hay aquí en Las Vigues. Mira qué bonito panorama. Aquí está ya calentita el agua. Voy. Aquí está ya calentita el agua. Aquí está más calentita. Aquí estoy, cuidado. Aquí está bien calentito. No hay piedra. Este lago tiene grandes pescado. Me vine a caminar y mira lo que encontré.
Un árbol lleno de flores a la orilla del lago. Y esta mina de piedras de colores, espero hayas disfrutado el video como yo. Agradezco siempre tu apoyo. Está bonito aquí. Al escoger piedritas de colores.